mga bata. Welcome ang aton lesson 3, which is the letter I. So, yan na ang aton leksyon, ang ikatulong alpabetohan, waray-waray. Okay, aton natikangan. So, before kita kumadtuhan bago nga litra, aton anay reviewon kung nakahinungdog pa ba kamuhan aton duha nga litra na nga nahuman. Okay. So, ang aton litra nga nahuman na kay ang letter A, nga letter N. Aton daw utruhon kung ano ang tunog han hini nga mga litra. Anong tunog hini? Very good. Ani nga litra? Letter N? Again? Okay. Next. Aton usa-usahon ang tunughan litra. So, review ini ha. Kitaon ni ma'am kung nakahinungdog pa ba kamuhan aton leksyon ng lesson 1 ng lesson 2. Okay, aton iyakan ang tunog. Dungan kan ma'am. Very good. Aton reviewon ang mga pulong na aton na natun-an o iyo namin basa. Okay. An. Na. Kamu na daw? Very good. Okay. So, ang aton ikatulong nga litra, nga aton tutunan ay an litra na I. Very good. Letter I. Ini ang dako nga letter I. Tapos ini ang buti ay na letter I. Mama I. Baby I. Letter I. So, ano ang tunughan letter I, class? Sakto. I. Otro ha? I. Otro? I. Sige. Aton hiya igyakan ang tunughan letter I. Ang dako nga letter I. Naniguti ay nga letter I. Dungan ka mo kan, ma'am. I. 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 Very good. So, ano ang tunugan letter I? I. Again? I. Okay. So, ato niya na usa-usahon ang mga ladawan na may adasyahan nga tunog na I. Okay. Unang ladawan. Anong iyo nakikita? Sakto. Isda. Otro? Isda. Ano ang siyahan nga tunoghan? Pulong na isda. Correct. I. Ano ang tunog? I. Next. Ladawan. Ano ini? Sakto. Ipis. Otro ha? Ipis. Again? Ipis. So, ipis. Ano ang siyahan nga tunughan ipis? I. Next. Isla. So, island. Puro. Kanang adahiya hatungahan. Dagat. Isla. Ano nga rin ini? Isla. Ano ang siyahan nga tunughan isla? I. Correct. Next. Ano ini? Correct. Itlog. Itlog. So, amo ini ang kasagaran nga sura naton basta pamahaw. Itlog. Ano ang siya nga tunog? Sakto. Next. Color. Anong color nga nakikita din di haladawan? Makarit. Itom. Ano yan? Itom. Otro?
Itom. Ano ang siyahan nga tunog? I. Okay. Ano ito nga mga ladawan nga aton yakan? Ang mga ladawan na may adasyahan na tunog na I. So, ang atong leksyon niya na partihan, letra nga I. Ang iya tunog kay I. Otro? I. Anong tunog? I. Sige. Aton hira tempohon, hira nga tulo. Ang tunog na I, pati A. Okay. Aton iiyakan ang tunog nira. Dungan kan ma'am? I. I. A. I. A. A. I. A. I. I. Okay, kamu nala. Okay, padayon. Sundaan stick ni ma'am. Very good. Usga. Makarit. Maaram na hantunoghan mga litra. So, yan na aton hirap pagtimpuhon para makahimo kitahin laton. So, mga laton na. Okay. Ang tunog na I, nganin tunog na sige daw. I. I. Timpuhon naton hira. In. In. Again. In. Dungan kan ma'am. In. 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 Very good. Ano adi? In. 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 Next. Ang tunog na tapos I. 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 Ni. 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 Sobat kan ma'am? Ni. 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 Otro? Ni. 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 Very good. Tapos natunhan mga laton nga kintimpuan tunog na I, A, ngagin makakahimo kita hini nga mga laton. Aton basahon dungan ni. Ni. Katulo balika. Ni. A. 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 Na. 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 I. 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 Na. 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 Ni. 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 Very good. Yan na, makakahimo na kitahin mga pulong o word. Okay, tikang hadtuhan mga laton nga kanina laton nga ni, a, na, I, na, ni. So, makakahimo kitahin pulong na. Okay. A, tapos ni. Ani. Again. A, ni. Ani. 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 Otro. Ani. Ani. Kamu nala? Very good. So, anong una nga pulong? Ani. Next nga pulong. Okay. I, na. Ina. Otro. I, na. Ina. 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 Okay. Ano to? Basa ha? Very good. Makarit.
Ikatulo nga pulong na aton mahihimo. Ni, ni. Ni, ni. Nini. Ni, ni. Nini. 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 Kamu daw? Very good. Next nga pulong. Ni, na. Again. Ni, na. Nina. Ni, na. Nina. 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 Okay, kamu na lang daw. Very good. So, aton basahon usa-usa ang mga pulong na aton nahimo gamit ang tutulong nga letra, ang tulong na a, pati i. Okay, subad kamo kan ma'am. Nakahimo kita hini nga pulong. Nina. Katulo. Nina. Nina. Nini. Nini. Ina. Ina. Ani. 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 Kamu nala. Very good. Next. Ani. Kamu daw? Otro. Nina. Otro. Kita dungan. Ani. Nina. Very good. Next. Ana. Ana. Kamu. Again. Nini. Nini. Kamu kelas. Sakto, magkarit. Amo adto ang mga pulong na aton mahihimo gamit ang mga tunughan. Letra nga a, tapos i. Ano adto ang aton letra yan ang agintunan? Ang letter I. Ang iya tunog? I. Okay? Thank you for listening. Salamat ang iyong pagpamati. Punta, may nabaruan kamo yanahan aton lesson number 3. See you on a lesson number 4. Bye-bye!